Indonesia dari satu aplikasi. Mulai adaptasi cara bayar baru, bisa kan pakai QRIS. Jadi mudah. Mulai eksplorasi cara tarik tunai baru. Tuam tukin. Sekjem, rekam lobei host hanami salah sada atau apa, ase boi hupapake na aha, na buka miko. Mulai bisa apa aja sekarang. Ya, terima kasih Pak Sekjem. Ya, bekam ma, Sintua, rumah. Salom ma hubanta haganupan. Salom, salom. Hanami mewakili sipartugas bodari on, manise nasiam, bapa, inang, na maposo, sonai ge anak sekolah minggu hun sektor 4, 5, 6, bani ibadah partonggoanta bodari on. Malas uhur, boi use pajumpah bani ibadah partonggoan bodari on, bahasani bahwa ibadah partonggoan on ai ma sada kesatuan pakon ibadah minggu, janah marhitei partonggoan on ma padohorhon hita uhurta na laho menyambut ibadah-ibadah bani minggu on. Ibadah partonggoanta bodari on ai ma humbani model C. Irik hujai atap adong pokok-pokok doa na sihol sitonggohonon ni sipamboan doa sapaat, dear ipatugah ase icatat siboan tonggo. Bere hanami kesempatan hubani sektor 4. Ya, terima kasih. Inang Sintua Rosdelina tene, domma masirsir ham tene, Nang. Ya, nongkan masuk hubani WA grup ni sektor 4. Udah. Ya, inang orang tua ni Santa. Inang Santa, inang do on. Masih martulang ia hubani Japerkat, nah ada. Bawa, aha do ra, ia tulang, goran ni niombah ni do Santa ra. Oh. Ya. Goran ni niombah ni. Ya, goran ni niombah ni dari si kahana nai. Si Santa. Oh, orang tua ni si Santa tene. Ya, ya. Boru aha ge inang ai? Tang da boru. Boru aha do ge ma Jen? Saragih. Inang Oni, Oni do goran ni ai. Saragih. Oni Saragih. Goran ni ise? Orang tua ni si Santa do. Orang tua na boru nai ma. Santa. Inang. Oh, ya. Itu maksudnya kita sektor 4. Mama ni Santa ai do tek ise. Bapak ni. Mama ni, mama ni Santa ai. Mama ni, mama ni Santa. Mama ni Santa. Jadi bapak ni pe kan boru kawan. Ah, ai domma kan ni malum. Oh, berarti Oni ma, inang Oni, anggo mama ni ai inang Oni goran ni. Oni, Oni goran ni. Au agak lupa ma goran ni. Saragih. Ya. Iya, iya. Oni boru Saragih tene. Ya, ya. Ya, ya. Ai dassa ni nuhur nami na masuk hu sektor 4. Ai pe anggo dong humbanta na mamboto atap adong kabar ni hasomanta na porlu masuk bani pokok doa. Boi do masih patugah hita. Ah, porlu do ra tonggohon hita tene Sintua Agus Jepeni. Anggo nididah status ni nangki domma sehat, domma boi dinas hu luar kota, jadi ma sehat, malas uhur. Oh, sehat. Ya. Tapi nongkan adong markuari pakon ni si Ani, ya. Ini laho ibaen dope tindakan untuk mengangkat batu di ginjal sebelah kiri. Oh, ya, berarti untuk proses selanjutnya tene. Ya, proses boi masuk tonggo nangki. Ai ma nuhur nami hun sektor 4, lanjut ma sektor 5. Humbani sektor 5. Ya, terima kasih. Mungkin secara umum ma tene, dakdanak na marsikolah, lansia, perekonomian. Ai ma huahap lah, lang dong na masuk kabar-kabar hu sektor, grup sektor. Secara umum ma, lanjut ma, atap dong homa anggota sektor 5. Halo, Pak Leoni. Ya, ya. Mohon doa, au tanggal 22 malam. Berangkat hu Timika. Sehat-sehat. Iya, Da, iya. 22 malam ya, Da. Iya. Nah, horas. Ya, lanjut ma anggo dong, anggo lang adong be. Bani sektor onom. Oke, ya, bani sektor onom, Sintua Agus Priaman Sinaga ma lagi pemulihan. Oh, pemulihan dia tene. Ma. Ya, pemulihan habis operasi. Domma mulak ke rumah tene. Domma, domma. Ya, Da. Terus acara pesta pamasu-masuon ni niombah Sintua Tinus Purba tanggal 20 i Bandung. Tanggal 20. Mardalan. Ya. Tanggal 20 segi kurang ni niombah ai ge. Rimson. Hah? Rimson Purba. Rimson ya. Ya. Rimson Muara Purba, Muara Jaya. Rina Panjaitan. Lina. Lina. Rina Panjaitan. Oh, dar. Tanggal 20 i Bandung do ai kan? Ya, i HKI Dame. Terus hanami panitia HUT Kuriata ma, halani sektor onom do panitiani, ase ringgas ganup mangkobaskon, dear mardalan acaranta i holi. HUT na papegahon do ge on? 44-kon nang. 44 tene. Ya. Tanggal piga ulang tahun ai? Oh. Tanggal 14 do? Ya. Ya, ya. Pakon pertonggoan gabungan tanggal 12. Hah? Oh, pertonggoan gabungan. Ya, hari H ni 14. Terus secara umum ma. Umum ma. Oke, ondos ma. Dear, jadi domma jorai haganupan pokok-pokok doa. Ase pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta. Sihol mulai hita ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Pasada hita ma uhurta, pungkah hita ma kebaktian on. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Dob jumpah hatamu, hupangan ma ai, gabe malas ni uhur do bangku hatamu, ampa hamegahon bani uhurhu. Ai marpanggorani bani goranmu do ahu. Ham Jahowa Naibata Sebaot. Haleluya. Halani ai, dodingkon hita ma idop ni uhur ni Jahowa Naibatanta in, ampa parbotohkon hita ma hasintonganni. Haleluya. Haleluya. Isombahkon na porsaya hu Bamu. Baik arian pakon borngin idodingkon hu Bamu. Haleluya, haleluya, idodingkon hu Bamu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami, halani na dob ipatalar Ham dirimu marhitei hatamu. Ojur Ham ma hanami ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hatamu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada, songon Ham na sada pakon Jesus Kristus Anakmu. Suruh Ham ma TonduyMu na pansing, laho manrahut hasadaonnami, ase lambin marsangap, janah marmulia goranMu, marhiteihon goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipondos hanami tonggonami on. Amen. Mandoding ma hita. Martumpu ganupan manombah Tuhan. Sai puji ma Ia, parlayak do in. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 305, bait 1 pakon 3. Martumpu ganupan manombah Tuhan, sai puji ma Ia, parlayak do in. Maronti ma ganupan paruntolon, pigat-pigat be gamei na sonang. Martonggo ma hita janah manjaga, ase totap ma haporsayaonta i dunia, dong sada hamonangan, ai ma haporsayaon bai Tuhan. Na gabe ayat sibasaon bani bulan Oktober on, ai ma humbani tema bulanan, ihasomanni idop ni uhur ni Naibata, humbani 1 Korintus 15 ayat 10. Tapi halani idop ni uhur ni Naibata do, ase sonon ahu nuan. Anjaha seng soya idop ni uhurni na hubangku in. Bueinan do na huhorjahon humbani sidea haganup. Sedo ahu tene, tapi idop ni uhur ni Naibata do na mangkasomani ahu. Ongga do na tangar sada lagu rohani na mangkatahon sonon: Adapun hidupku ini bukannya aku lagi, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Sada paharan na sihol sobuton ni pencipta lagu on, ai ma pasal idop ni uhur ni Naibata marhitei Jesus Kristus, na dob mambobai goluhni hubani haluahon ampa malas ni uhur na manongtong. Kesadaran pasal pambahenan ni Naibata na sonai mambahen pencipta lagu nidokan, sihol manaksihon holong ni Naibata marhitei goluhni. Ayat bulanan ombas on pe marisi hasaksian ni apostel Paulus pasal pambahenan ni Naibata ibagas goluhni. Marhitei idop ni uhurni, itogu-togu do Paulus hubani goluh na baru, na sadalan pakon harosuh ni Tuhan in. Ganup do hita mambotoh sonaha pargoluhan ni Paulus, na sai ndokah paima idilo Tuhan Naibata. Tapi Tuhan lang mangkarosuhkon anggo matei Paulus halani dosani. Ai do, ase marhitei idop ni uhurni, sihol ibobai do Paulus humbani hagolapan hu haliharon. Pahara on ma na sihol ipajonam Paulus hu tongah-tongahta. Marhitei ayat on, Naibata ibagas Jesus Kristus, ai ma Tuhan paridop ni uhur, na totap manranggihon haluahon bani ganup jolma na tinompani. Idop ni uhur ni Tuhan talar do marhitei parmatei ampa parpuho ni Jesus, laho manghop jolma pardosa in. On ma realitas na sihol isaksihon Paulus marhitei goluhni. Ambah ni ai, isobut do bani ayat on bahasa idop ni uhur ni Naibata do na mambahen mangasup Paulus pararathon ambilan pasal Jesus Kristus. Sedo gogoh atap pikiranni sandiri. Pengakuan on gabe bukti bahasa Paulus lang ongga mangahapkon bahasa ganup horjani ai ma prestasi na maningon iapresiasi. Tapi sebalikni, mangahap do ia bani parbastu ni Tuhan na totap talar bani ganupan lahoan. Ase, hubanta halak na porsaya, sondahan on pe pagolpa do marhitei ayat on, ase totap mangaminkon pasal idop ni uhur ni Naibata na lang ongga holang bani ganup horja ampa lahoanta. Ningon isaksihon hita do homa bahasa sedo halani gogohta ase mangasup hita laho marsaksi. Tapi pitah halani idop ni uhur ni Tuhan in do na totap mangkasomani hita. Halani ai, talup do hita mangakuhon bahasa bani goluhta hu lobeian on, lang be dirita na gabe prioritas, tapi Naibata ma ibagas Jesus Kristus ma. Halani Ia do Tuhan na tongtong maridop ni uhur banta. Amen. Mandoding ma hita. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan in. Itobus Kristus au hape pardosaon na doyuk. Mandoding ma hita bani Haleluya nomor 352 bait 1 pakon 2. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan i, itobus Kristus au hape pardosa na doyuk. Tapi hubotoh porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai iparorot do tong goluhku das bai parujungani. Marhitei idop uhur in porsaya au tongon, janah gogoh ni hatani pasonang uhurhon. Tapi hubotoh janah porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai iparorot do tong goluhku das bai parujungani. Bapa inang, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Bapa na marianan i nagori atas, na isombah hanami ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, Tuhan. Bani na dob ipapulih Ham hanami humbani bage-bage kesibukan nami, bersekutu ibagas Ham Tuhan bani partonggoan ni kuriaMu, sektor 4, 5 pakon 6. Bani na dob ipabotohkon Ham hataMu hubennami tongtong Tuhan, ase gabe saksiMu ma hanami, manaksihon haganupan idop ni uhurMu na totap mardapot-dapot iahapkon hanami bani pardalanan ni goluh nami siganup ari. Ase tongon Tuhan Ham na gabe andalan nami, ulang hanami mangandalhon gogoh nami sandiri. Tapi ada Tuhan yang selalu setia memberikan kekuatan, hikmat hubennami mandalankon tugas tanggung jawab nami. Patut hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu Tuhan Yesus. Tuhan, Bapa parkuhkuhon na tarsulur. Sada do hanami ijon kuriaMu Tuhan, roh martonggo hu Bamu ai ma manonggohon Bapa Sintua Agus Pariaman Sinaga, na dob mulak hun rumah sakit ibagas pemulihan sonari i rumah Tuhan. Sonai homa ni Tuhan age inang Oni boru Saragih, ai ma orang tua ni Santa, na baru mulak homa hun rumah sakit umum daerah, sonari dalam pemulihan Tuhan Yesus i rumah. Pos age hubani Bapa Sintua Agus Jupenli Purba, na sedang proses Tuhan laho menerima tindakan humbani dokter mengangkat batu humbani ginjal sebelah kiri. Haganupan sidea on Tuhan, porsaya do hanami hu Bamu, Ham do sipanambari na gogoh. Pasu-pasu Ham Tuhan proses pengobatan na idalani sidea panorang on. Na patoguhkon age haporsayaon ni sidea. Tuhan do sipanambari na pupuh. Tonggo do hanami hu Bamu, Tuhan Yesus. Age hubani pemberkatan nikah ni niombah ni kuriaMu, Tuhan. Dimson Purba pakon ni Lina Panjaitan, na laho iadongkon bani tanggal 20 Oktober i HKI Bandung. Tuhan, pahot Ham tongtong uhur pakon pikiran ni Dimson pakon ni Lina, Tuhan, laho manjalo pemberkatan kudus na humbaMu. Tongtong sada uhur ni sidea, janah ibagas na sehat sidea, Tuhan. Marondos hu Bamu, Tuhan, ase pasu-pasu Ham pargoluhan ni sidea. Janah boi mardalan torsa acara pemberkatan in, Tuhan Yesus. Ronsi age hubani niombah nami, Tuhan, na marsikolah humbani tingkat TA das TK, das hubani perguruan tinggi. Urupi Ham niombah nami, Tuhan, bani parlajaranni. Na mangujur sidea tongtong, Tuhan, ase pokut bani parlajaranni. Bere Ham tongtong hapentaran hubani sidea. Janah pasu-pasu Ham, Tuhan, parsikolahan ni niombah nami haganupan. Jagai Ham haganup niombah nami, Tuhan, bani pardalanan ni goluh ni sidea. Bani na laho parsikolahan, sadokah i parsikolahan ronsi age na mulak hu rumah, Tuhan Yesus. Padahkan akal-akal ni sibolis, laho parsedahon hadirin ni niombah nami. Ase hot sidea, Tuhan, bani pendidikanni domu untuk hubani masa depan ni sidea. Ronsi age hubani bapa inang na adong i sektor 4, 5, 6 na dob lansia, Tuhan Yesus. Ibagas hatuaon ni bapa pakon ni inang in, Tuhan. Salambin bere Ham tongtong pokut ni uhur na menguatkan iman percaya ni sidea, totap sidea marpangarapan hu Bamu. Ase domma mulai galek angkulani, moru panonggor, moru panangar age pandai. Tapi tongtong, Tuhan, haporsayaon ni sidea totap toguh hu Bamu, marpangarapan hu Bamu bani pardalanan ni goluh ni sidea. Ronsi age inang na hinaholongan ni uhur nami, Sintua Norma boru Saragi, na sihol berangkat do inang on hu Timika tanggal 22 on, Tuhan, malam, manohu niombahni na dong ijai. Tuhan, bere Ham tongtong parhorasion hubani inang on. Jagai Ham ia ronsi age bani pardalananni i darat age udara, Tuhan. Bere Ham keselamatan hubani bapa, boi horasi pajumpah pakon ni niombah ni parumaen age pahompu na dong i Timika in. Age niombah nami, Tuhan Yesus. Bani haganup keberadaan ni pargoluhan ni niombah nami, cukuphon Ham segala kebutuhan ni sidea. Ronsi age hubani perekonomian ni kuriaMu, Tuhan, na sangat-sangat berpengaruh do, Tuhan, selama dalam pandemi ini. Tapi porsaya do hanami hu Bamu, cukup do idop ni uhurMu, Tuhan, laho patorsahon pargoluhan ni haganup kuriaMu. Lang paturutonmu haru Tuhan, pagori ni kuriamu hanami Tuhan haganupan. Janah bere Ham tongtong kesehatan hubennami Tuhan. Luputkon Ham hanami Tuhan humbani wabah dunia virus corona on Bapa. Na mambere semangat tongtong hubennami bani pardalanan ni goluh on. Tuhan Yesus, domma itodoh kuriamu Cililitan sektor 4 ma na gabe panitia ni HUT GKPS Cililitan na pa-44 tahunhon. Na laho iadongkon bani tanggal 14 Oktober. Domu hujin Tuhan. Ibahen do partonggoan gabungan tanggal 22 Oktober. Hubani haganup panitia Tuhan bere Ham tongtong hikmat, kesemangat, hasadaon ni uhur pakon pikiran, laho manatang horja in haganupan Tuhan. Ase haganupan atap aha pe na laho iprogramkon bani acara ulang tahun in Tuhan Yesus, boi mardalan haganupan domu hubani harosuh ni uhurmu. Janah pasu-pasu Ham Tuhan panitia haganupan Tuhan. Na mambere kesehatan tongtong hubani sidea Tuhan. Ase pokut setia sidea mandalankon tugas pelayanan in domu hubani hasangapon ni goranmu. Bage do pergumulan na ni hadapan nami haganupan bapa inang pribadi lepas pribadi age keluarga lepas keluarga Tuhan. Lang adong na lingotin Bamu Tuhan Yesus. Pitah Ham do hasapangajaman nami, laho patorsahon pargoluhan nami. Laho patorsahon age paruhuran nami Tuhan. Ase totap hanami mangandalhon Ham, marhabiaran hu Bamu bani pardalanan ni goluh nami. Pasu-pasu Ham haganupan Tuhan, age pengurus sektor pe Tuhan, age pimpinan majelis nami Tuhan. Ase margogoh sidea laho mandalankon tugas panggilan na dob ondos hubani sidea haganupan. On ma Tuhan tonggo elek-elek nami hu Bamu. Ase hubani Bapak Pandita nami Hamonangan Sinaga na sihol padaskon hatamu hubennami. Bere Ham tongtong hikmat hubani pandita on. Ase tongtong setia ia mandalankon tugas pandiloon ni Tuhan. Pasu-pasu Ham pangidangion ni pandita on. Bere Ham kesehatan. Pasu-pasu Ham age inang na daoh humbani Tuhan. Ibagas hot ni pikiran marhasomankon Ham, boi torsa haganupan pelayanan ni pandita on. Terpuji termulia ma Ham Jesus Kristus Tuhan nami. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami. Amen. Persiapkon hita ma dirita laho manangar ambilan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 380 bait 1 pakon 2. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talu sibolis in. Tuhan Jesus, hita monang do tongtong, marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasomankin tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis musu in. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Terima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu Tuhan, bani borngin ni ari on, bani aktivitas nami bagas sadari on, ihasomani Ham do hanami. Dan bani borngin on, marhiteihon ni Zoom, boi do hanami marsada Tuhan, marhiteihon ni ibadah partonggoan kuriamu GKPS Cililitan sektor 4, 5 pakon sektor 6. Terima kasih ma Tuhan, bani haganupan idop ni uhurmu, in do na boi mambahen martumpu hanami. Ai do sai totap do hanami mangelek hu Bamu, totap do hanami mangindo hu Bamu Tuhan, ase Ham ma na manramotkon hanami. Ase boi totap tongon Tuhan hanami bagas na sehat, daoh humbani parnaboritan Tuhan, daoh namin humbani paruntolon. Janah bere Ham ma uhur, paruhuron na borsih, na pitah ijalo, ipindo hanami humbamu Tuhan. Terima kasih ma Bapa, totap dong ope hasoman nami bagas naboritan. Age aha na dob itonggohon sintua nami nongkan ai bani tonggo sapaat. Sai pasahat Ham ma haganupan in Tuhan, domma hubani harosuh ni uhurmu. Mambahen hadearon ma in tongon-tongon Tuhan, i tongah-tongah ni goluh nami marsada-sada. Porsaya do hanami Tuhan, anggo hadir do Ham, anggo ra do Ham Tuhan, bastu i tongah-tongah ni pargoluhan nami haganupan in, mardalan do domu hubani harosuh ni uhurmu. Janah main tongon Tuhan, gabe malas ni uhur ma in bennami. Marhiteihon ni ibadah nami, partonggoan nami bagas borngin on, sihol ma hanami manjalo hatamu. Tongon Tuhan, songon hatamu ibagas panorang on. Sai Ham ma tongon na mambobai hanami. Ham ma tongon panondang bennami. Ham ma tongon Tuhan penuntun i tongah-tongah ni goluh nami. Hatamu in ma tongon Tuhan na iramotkon hanami tongah-tongah ni goluh nami. Ase boi hanami manggoluh domu hubani harosuh ni uhurmu, domu hubani sura-suramu Tuhan tongah-tongah ni goluh nami. Terima kasih ma Bapa, jalo nami ma hatamu, maidop ma Ham ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Horas ma hubanta ganupan, hita ganupan na hadir bani partonggoan ibagas panorang on, kuria GKPS Cililitan sektor 4 das hubani sektor 6. Hata ni Naibata hubanta bani sadari on, ai ma humbani Psalmen 119, ayat 9 das hubani ayat 16. Sonon ma nini hubasahon. Marhitei aha do boi borsih langkah ni sada garama? Marhitei na iramotkon hatamu. Humbani gok ni uhurhu do Ham hupindahi. Ulang ma paturut Ham ahu kahou humbani parentahmu. Ibagas uhurhu do husimpan hatamu, ase ulang mardosa ahu Bamu. Sai tarpuji ma Ham Jahowa, ajarhon Ham ma bangku aturanmu. Marhitei bibirhu do hubaritahon sagala titahmu, na luar humbani pamanganmu. Marmalas ni uhur do ahu bani dalan ni hasaksihonmu, lobih humbani sagala habayakon. Sai hupingkir-pingkiri do aturanmu, anjaha pardimatahononku dalanmu. Aturanmu do na huhamalaskon, seng lupa ahu bani hatamu. Jalo hita ma hata ni Naibata on marhitei doding na gabe pangakuanta humbani Haleluya nomor 18 ayat 1. Hata-Mu ale Tuhanku, arta sihargana nai, sai palopot bai uhurhu, ulang lang hujolomai, anggo seng be sijoloman hata na madear an. Aha ma na bahenon jolan ni haporsayaonki. Ya, horas ma banta haganupan, kuria Tuhan na hinaharga, boi hita marjumpa use marhitei partonggoanta ibagas sadari on, anggo topikta ibagas panorang on ai ma hatuahon ni na manangar hata ni Naibata. Ya, na manangar hata ni Naibata. Anggo bani ambilanta Minggu, ampa na marimbagas konsi. Ya, jadi tidak hanya mendengar, tapi mamparimbagas konsi. Marhitei ambilanta sadari on ada pertanyaan. Ipungkah marhitei sada sungkun-sungkun. Marhitei aha do boi borsih langkah ni sada garama? Marhiteihon ni iramotkon hata-Mu. Iya. Marhitei na iramotkon hata-Mu, ai ma mambahen boi borsih langkah ni garama. Ya. Ma gabe sungkun-sungkun bani sermon, piga-piga parsermon mangkatahon, "Mase garama?" Nah, itu yang tanya orang. Ya, mase garama nih. Jadi ini memang disebut kita pe garama on tidak melulu kepada orang yang masih muda, tetapi kalau kita lihat hubani latar belakang ni irunut marhiteihon ni pengalaman hidup ni Raja Daud. Jadi Raja Daud melihat bahwa titik di mana firman itu harus hidup di dalam kehidupan kita adalah ketika kita masih garama. Ijai ma iputuskon. Jadi iramotkon ma tongon di tongah-tongah ni pargoluhan. Jadi mari kita lihat ini tidak sekedar dari pembicaraan tentang kepada seorang pemuda seperti pertanyaan beberapa teman kita, tapi mari kita lihat ini bagaimana seorang yang percaya. Naha do halak na porsaya, anggo ibut kita kalimat on, pagganti kita on, marhitei aha do boi borsih langkah ni halak na porsaya? Jawab ma marhitei na iramotkon hata-Mu. Mungkin sonai ma hita menerjemahkon bahasa ni ayat ini. Jadi kita buang aja garamanya. Marhitei aha do, walaupun kita pakai dia dalam perenungan kita, mari silahkan. Tapi mari kita lihat marhitei aha do boi borsih langkah ni sada halak na porsaya. Marhiteihon ni na iramotkon hata-Mu. Begitu kita memahaminya. Hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta, mungkin dear tumang memahami natsta on, kita kembali kepada ilustrasi tentang yang mungkin sudah sering kita dengar, yaitu ilustrasi di tukang pangkas, ya. Ketika seorang tukang pangkas berkata kepada seseorang yang lagi dipangkas, yang dicukur, dia seorang, mungkin dia Kristiani lainnya, ya, hanya menjadi sebuah ilustrasi kita melihatnya. Dia berkata seperti ini, firman Tuhan mengatakan kasih, firman Tuhan mengatakan holong, mengampuni, memaafkan. Dia bicara gitu. Tapi lihatlah, di mana-mana ada perang, di mana ada pembunuhan, yang bersaudara sendiri pun saling sikat-menyikat. Ya. Jadi kalau ada kita saudara-saudara yang masih saling sikat-menyikat, pikiri sedikit, kenapa kita masih mau saling sikat-menyikat? Bagaimana kita masih mau, ya, yang bersaudara, yang sesama kita masih mau seperti itu? Atau mungkin jemaat GKPS Cililitan pun masih ada yang saling mau menjatuhkan. Mari kita pahami ini. Ya, mari kita harus hidup dengan apa yang kita pahami nanti melalui firman ini, ya, karena seyogianya orang percaya itu tidak lagi sikat menyikat, tidak lagi saling menjatuhkan, tapi orang percaya itu sudah saling dokong mendukung supaya firman itu hidup dan justru berkembang di tengah-tengah kehidupan orang percaya. Nah, dia mengatakan seperti itu. Lihatlah, kalau memang Tuhan itu ada, kalau memang firman Tuhan itu luar biasa, kenapa di sana ada perceraian juga? Kenapa di sana ada selingkuh juga? Kenapa ada di sana korupsi juga? Ya, dia sedikit bingung menjawab pertanyaan sang tukang pangkas yang begitu bertubi-tubi untuk mengatakan pertanyaan itu kepada dia. Ya, ini namanya ilustrasi, jadi ilustrasi semua harus dipaskan, dicocokkan semua. Itu namanya ilustrasi. Iya, kemudian dia melihat keluar dan dia melihat ada seorang gembel yang panjang rambut. Nah, jangan tanya kenapa ada gembel di situ. Ini ilustrasi namanya. Ya. Kemudian ada gembel yang panjang rambut jelek, ya, tidak rapi. Ya, kemudian yang dipangkas ini bertanya kepada tukang pangkas ini, dia berkata, "Eh, tukang pangkas, kau mengatakan kau tukang pangkas yang paling hebat di Cililitan. Ya, semua orang kau bilang mengaku kau hebat, kau sendiri mengaku hebat, tukang pangkas, tukang pangkas yang luar biasa, punya ilmu yang luar biasa. Tapi kau lihat sana, coba lihat matamu keluar. Kalau memang engkau hebat, kenapa ada di sana orang yang rambutnya gembel seperti itu? Tidak rapi, jelek. Benarkah kau tukang pangkas yang hebat? Benarkah kau tukang pangkas yang punya seni tinggi? Omong kosong tentang kau." Mungkin seperti itu omongan itu ya, bertubi-tubi juga dilakukannya kepada sang tukang pangkas ini. Kemudian tukang pangkas mengatakan, "Ah, itu kan sederhana saja. Coba suruh dia datang ke sini. Dia duduk di sini, saya pangkas bagus, saya buat rapi. Tapi dia tidak mau datang sama saya, dia hanya duduk di sana. Dia tidak pernah datang kepada saya. Kalau dia datang kepada saya, saya akan rapikan rambutnya itu. Saya pangkas dengan baik, luar biasa." Kemudian sang bapak yang mengatakan ini berkata kepada sang tukang pangkas, "Begitu juga, hai tukang pangkas, tentang pertanyaan yang kau lakukan itu, pertanyaan yang kau berikan kepada saya. Jangan kau salahkan firman Tuhan. Jangan kau salahkan Tuhan kami yang luar biasa. Jangan kau salahkan bagaimana firman Tuhan itu bisa mengubah. Kalau orang-orang tidak mau memakainya, kapan akan dirubah? Sama seperti kalau dia tidak datang kepada tukang pangkas, maka rambutnya tidak akan bagus. Maka orang-orang percaya juga, kalau tidak datang kepada Tuhan dan tidak memakai firman Tuhan itu, tidak hidup dalam firman Tuhan itu, maka dia juga tidak akan bisa menjadi orang-orang yang baik, orang-orang yang berkelakuan baik di tengah-tengah kehidupan ini." Kemudian mereka saling mengakui dengan pertanyaan, "Ai do tene." Ya, ya, sonai. Kira-kira seperti itu mungkin pernyataan yang disebut hari ini. Nah, hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Yesus Kristus, sederhana sekali saya mulai dengan kalimat itu untuk mengatakan pertanyaan ini yang disebut oleh ayat 9 ini. Marhitei aha do boi borsih langkah ni sada halak? Marhitei na iramotkon hatamu. Aha do bahasa Indonesia ni iramotkon? Ada yang punya Alkitab? Pelihara. Memelihara. Ya. Hidup di dalam. Iramotkon. Ya. Tentu ini menjadi sebuah pertanyaan kepada kita sendiri di dalam kehidupan kita bersama. Semalam ada seorang sintua bertanya di sermon Lubang Buaya, dia katakan seperti ini, "Saya sekarang sudah memasuki masa-masa pensiun. Di masa-masa pensiun ini, di keadaan-keadaan pandemi ini, saya mengulang kembali membaca firman Tuhan, membaca Alkitab. Ya, tahu sonai. Saya baca lagi, saya baca lagi, saya baca lagi terus, saya baca terus. Tapi sekarang saya bingung, katanya. Masih bingung. Halani aha ma bahenonku dob hubasa on nini. Ya. Itu pertanyaan yang, apakah pertanyaan itu lucu? Bagi saya memahaminya, apakah pertanyaan itu lucu ataukah hanya dia mau mengatakan kepada khalayak ramai dengan sermon ini untuk mengatakan, "Saya sudah baca firman Tuhan loh. Saya sudah baca firman Tuhan." Ya. Omong kosong. Jadi saya dulu sekolah di Siantar itu, namanya SMP Negeri 1 Kabupaten Siantar, ada ruang keterampilan di SMP 1 ini. Waktu di ruang keterampilan ini ada tulisan besar. Tulisannya itu mengatakan, "Teori tanpa praktek ibarat setetes embun di ujung daun." Ai ma itulis ijai. Teori tanpa praktek ibarat setetes embun di ujung daun. Age na pambotohmu, age bibelok ham. Huan ma lobei bibelok ham, alai domma hatahon na bibelok tene. Otik-otik marsahap hata ni Tuhan, otik-otik marsahap hata ni Tuhan, otik-otik marsungkun. Na ada pendapat bu pendeta pasal on, na ada pendapat bu pendeta pasal on, na ada pahammu, ayo terus sungkun-sungkun ni. Ai mungkin na bibelok na disebut kita itu nih. Ada juga orang yang seperti itu. Silakan. Ya. Tapi apapun yang kita baca, apapun yang kita ketahui tentang Bibel ini, maka itu sia-sia kalau dia tidak kita hidupi. Ya. Lang adong tongon ai. Age pe bicara kita, kita tahu dalam firman Tuhan ini ada kasih, ya, ada memaafkan, ya, itu yang paling luar biasa, iman, pengharapan, kasih, dan yang paling utama daripada itu semua adalah kasih. Karena di situlah prakteknya ada. Anggo manghapal do, alo, adong do i Lubang Buaya sada sintua na selalu berbicara tentang firman Tuhan, hafal sekali. Saya luar biasa bagi dia. Ya, hafal tumang bana, masih boi hafal ham ningku. Ah, diet kina na marsembara terus, ganti marsembara, jadi mambasa-basa terhafal ini, na diingat terus. Ya, walaupun itu memang sesuatu yang luar biasa ketika kita bisa menghafal itu semua, baguslah. Ya. Tetapi yang paling utama, na isobut ijon adalah bagaimana kita membuat firman Tuhan itu menjadi, apa kita sebut dia, lingkaran yang bisa menjaga kehidupan kita. Ya. Tidak hanya mengetahuinya, tapi bagaimana firman itu menjaga kita, menghidupkan kita. Ya. Bagaimana firman Tuhan itu kalau kita pakai bahasa istilah kita pakai, kita pakai firman itu supaya firman itu mempengaruhi hidup kita. Ya, jadi lang pitah ibotoh ham, lang pitah sadar ham. Tapi bagaimana kita memelihara itu dalam kehidupan kita ini? Ya, kita pakai dia. Bagaimana kita memelihara tentang kasih ini? Salah satu contoh kita sebut misalnya ya, bahwa disebut do hita maningon marsihaholongan, maningon manghaholongi, ada kasih. Ya. Bagaimanakah kita memelihara kasih ini dalam kehidupan kita bersama? Itu yang paling penting. Dan itu yang diharapkan bagi kita. Supaya firman Tuhan itu yang menolong kita, menolong semua kegiatan kita, sehingga firman itu kita pakai terus, kita pakai terus, kita pakai terus, sehingga kita tahu hidup. Bagaimana hidup sesuai dengan firman Tuhan. Karena itu yang memelihara kita. Ya. Nah, boi do ham, ra do ham hata ni Naibata na memelihara ham? Ra do ham mamake hata ni Naibata ai, ase ai ma na marhamophop ham? Supaya dia yang jelas tahu bagaimana melakukan itu di tengah-tengah kehidupan kita. Naha nini hata ni Naibata. Jadi ini yang paling utama ini ketika kita mau bimbingan pranikah, ya, bimbingan pranikah ini yang paling kita Tekankan kepada mereka, kepada yang baru kawin. Kenapa kita tekankan tentang firman Tuhan ini? Kita tidak mau menyalahkan orang tua. Tapi kalau orang tua ditongar ham, ya, misalnya au dalahi orang tuaku do hutangar, sedikit banyaknya orang tuata pasti berpihak kepada kita. Sedikit banyaknya sebagai anaknya kita. Ya. Pihak perempuan pun misalnya, sedikit banyaknya orang tua ni boru on pasti memihak boru ni on, sedikit banyaknya pasti akan mempengaruhi. Tapi kalau firman Tuhan, dia akan berdiri di tengah. Dia tidak memihak siapa pun, dia tidak mau mengatakan siapa pun, tapi dia hanya mau mengatakan inilah yang benar. On ma na sintong, on ma na dear, anggo ijon ma hanima manggoluh. Jadi kita selalu mengatakan itu, ingatlah dalam keluarga itu bagaimana firman Tuhan itu bisa kita pakai, dan itulah yang bisa hidup di tengah-tengah kehidupan kita untuk memberikan sesuatu yang lebih bagus di hadapan kita berdua. Ya, jadi tidak lang laho mangkatahon lang dear podah ni orang tuata. Lang. Oma lang mangkatahon lang dear podah ni orang tua. Dear do podah ni orang tua. Tapi kadang-kadang di saat-saat yang sengit, orang tua kadang-kadang berpihak kepada anaknya, yang perempuan berpihak kepada borunya. Jadi kalau firman Tuhan di dalam keadaan sesengit apa pun, pasti dia akan berdiri di tengah untuk mengatakan inilah yang kebenaran. On do na sintong. Silahkan lihat firman Tuhan. Kalau kau salah berarti kau salah. Kalau kau tidak benar berarti kau tidak benar. Tidak ada alasan lain untuk mengatakan itu. Ya. Jadi bagaimanakah kita mau hidup? Ase boi jenges goluhta, ase boi borsih goluhta. Ai do sungkun-sungkun ni parpsalmen on. Naha ma ase boi haganupan ai mambaen dear? Nini parpsalmen on, anggo boi iramotkon ma hata ni Tuhan. Mari kita lihat latar belakangnya sedikit, supaya kita melihat dia dengan real. Daud, ketika dia menjadi penguasa, menjadi seorang raja yang memiliki segala sesuatu dalam dirinya, apa yang dia lakukan? Dia berdosa toh? Dia melirik istri orang toh? Itu contoh sederhana. Maka dia mengatakan, haganupan in, habayakon in, boi do pasonangkon. Tapi yang paling utama yang bisa menyenangkan kita adalah firman Tuhan. Karena firman Tuhanlah yang menuntun kita untuk menjadi lebih baik di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, ija pe ham marhorja, ya, aha pe kegiatanmu, ya, sonaha pe keadaanmu, ingatlah bahwa dalam kehidupan kita sebagai orang percaya, satu hal yang paling penting yang harus kita lakukan adalah bagaimana kita harus hidup di dalam firman Tuhan. Mari kita berdoa. Terima kasih untuk firman-Mu hari ini, Tuhan. Bapa, bagi kami semua mungkin, kalau kami ditanya tentang kepercayaan kami, percayakah engkau kepada Tuhan? Percaya. Percayakah engkau akan firman Tuhan? Percaya. Tapi kalau ditanya, apakah engkau sudah hidup sesuai dengan firman itu? Itu mungkin yang menjadi pertanyaan yang sangat akurat di tengah-tengah kehidupan kebersamaan kami, di tengah-tengah kehidupan kami pribadi. Hari ini Tuhan, Engkau mengatakan bahwa kalau kami mau menjaga hidup kami supaya bersih, tidak menjadi orang sombong, tidak mau berlaku tidak baik kepada orang lain, tidak mau mencelakai orang lain, atau tidak mau juga korupsi, atau tidak mau juga selingkuh, atau tidak mau berbuat yang tidak baik. Semua itu bisa kami hilangkan, kami hindari ketika firman Tuhan itu hidup di dalam diri kami. Bersih ma tongon hanami, anggo hata-Mu do ipake hanami. Atap ija pe hanami marhorja, parhorja na bujur ma hanami. Atap ija pe hanami marianan, gabe suami pe, suami na bujur ma tongon hanami. Istri na bujur ma tongon hanami. Istri na borsih, sintua na borsih, pandita na borsih, kuria na borsih. Humbani haganup aha pe, halani aha? Halani hata-Mu do na manramotkon pargoluhan nami. Terima kasih ma Tuhan. Ibagas Kristus Jesus. Amin. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 160, bait 1 pakon 4, irik mangondoskon galangan. Rapkon Tuhan Jesus in buka lahoanmu, ringon bani Tuhan in tong pangguruanmu. Jesus panasomanmin, puho ampa modom, togei ma bokasti in, Tuhanmin panolong. Huondoskon ma tongon haganup langkahku, ai Tuhanku na tongtong ibagas uhurhu. Atap pe hubaen Ham hunsagahkon, sat ma bahen Ham Tuhan haganupan. Amen. Ya, ditutup ma kan? Langsung mon pengakuan, langsung penutup, langsung penutup ma in, Pendeta. Oke. Ya, dear, terima kasih. Tutup hita ma ibadahta. Na gabe pengakuanta, kuria na hinaholongan, hatahon hita ma pengakuanta, hatamu do rigapan bani leheihu anjaha panondang bani dalanku. Sai horjahononku do rosuhmu Ham Jahowa. Hasaksihonmu do hubahen pusakangku sadokah ni dokahni. Anjaha seng anjai manirpang ahu husiamun barang husiambilou. Bamu do Ham Jahowa hata hagoluhan. Huungkab do uhurhu laho mangkorjahon aturanmu. Mandompakkon Jahowa do haluahon banta. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas. Terima kasih ma, ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hatamu na pinadas ni juak-juakmu, sai pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma diri nami pakon pasu-pasu na bineremu bennami, na gabe galangan hatarima kasihon nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaonmu pakon pararatkon hatamu i dunia on. Na gabe hasangaponmu ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Riap ma hita, martonggo ma hita tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosi ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Amin. Horas. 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 Ya, horas. Sektor. Horas. Horas. Ya, ase tutup, paima tutup hita tadi. Dong piga tugah-tugah mungkin na perlu sibarason nami. Holi pada ilanjutkon sektor 5 pakon sektor 6. Parlobei on sektor 4. Terima kasih hubani nasiam na dob martugas bani partonggoanta bagas borngin on. Siparambilan, paragenda, sibondoding, songon age dua sapat ne. Pasuruh marhitei pelayanan nasiam i tongah-tongah ni ibadah partonggoanta bagas borngin on. Na mangihut hubani hita secara khusus sektor 4, tetapi pasingatkon nami, tetap adong kewajibanta, na lape ipadas hita hubani kuria, ase boi tene icicil hita, padas hita hubani melalui rekening GKPS Cililitan. Tugah-tugah ni panitia ninuhur nami tene, panitia ulang tahun kuria, adong piga-piga, ase pangarapan nami ase boi marpartisipasi hita haganupan marhitei lomba doding haleluya, terus ai pakon ni adong ome tene bentuk tanda kasih. Holi melalui pengurus sektor, patugahkon nami pe daftar ni hubani panitia, ai ma sektor 6. Ai do saninuhur nami na perlu sipatugahon nami mengenai tarsongon partording ni kebaktianta hari Minggu. Holi ijon do pimpinan PHMJ na mungkin boi menginformasihon i tongah-tongah ni hita haganupan. Ai ma nuhur nami tugah-tugah sektor 4, ondos hubani sektor 5. Terima kasih. Terima kasih. Boi mardalan acara partonggoanta bagas nadiari bagas borngin on. Terima kasih aton hanami hubani nasiam na mangidangi bagas borngin on, hubani Bapak Pandita Sinaga, paragenda, sibondoding, sonai homa dua syafaat. Tugah-tugah humbani sektor 5, ulang lupa hita padaskon galanganta ampa galangan partonggoan pakon galangan ibadah Minggu. Dob ai anggo dong dope tunggakan-tunggakan ase ilunasi hita humbani seksi-seksi, tap dong tunggakan na hubani seksi-seksi ase ilunaskon hita tene. Dob ai songon na ihatahon ni parsektor 4 bahwa hari ulang tahun akan dirayakan bulan depan, ase hubani hita sektor 5 ase berpartisipasi hita tene marhiteihon ni vokal grup keluarga, ase boi daftarhon holi hubannami pengurus. Dob ai dong do holi homa sisei full timer. Dob ai bingkisan tanda kasih. Jadi hubani hita na marjumatanganan ase patugah nasiam hubani pengurus sektor, ise-ise na mandapot tanda kasih on. Jadi paima hanami humbani nasiam hasoman majelis i sektor 5. Untuk berikutni Wahab, dos-dos songon parsektor 4 ai dokkon ai tene. Jumpah hita use ari Jumat on ibagas partonggoanta. Sonai ma tugah-tugah humbani sektor 5. Terima kasih. Lanjut sektor 6. Ya, terima kasih tene, ihatahon nami ma hubani hita haganupan, terlebih hubani nasiam nongkan ai haganup na manggidangi atap pe na marugas bani acara ibadah partonggoanta borngin on. Tugah-tugah hubannami hita sektor 6 haganupan, secara umumni songon nongkan na dob padas ni hasomanta homa bani sektor 4, sektor 5, anggo dong pe hita tunggakan-tunggakan, kewajiban-kewajibanta ibagas tahun on, dear ase setor hita, transfer hita bani bendahara kurianta tene. Halani domma bulan Oktober on, 2 bulan nai bois ma tahun 2021. Jadi ase boi secepatni saloseihon hita tene. Nah, terus na berikutni, hubani hita haganupan sektor 6 khususni, halani hita do panitia ni hari ulang tahun kurianta, ya, riap marhorja ma hita haganupan, haganupan do hita panitia, hassi pe na dob ibentuk goran-goran ni piga-piga hasomanta na dob i-share hita bani grupta, tapi haganupan do hita anggota sektor onom sebagai panitia, seng pitah na terdaftar ai tumang goran itene. Jadi bagas ai riap kerja sama hita haganupan. Terus ai pe tek dong hubani nasiam panitia HUT, ketuani ate pe seksi acara, na laho mambere sahap, bere nai panorang tene, ase iondos dong nai be nasiam bani ketua panitia. Walaupun seksi acara ni dong do, kama. Ya. Malas uhur, puji Tuhan, domma dear mardalan ibadah partonggoanta tene. Ya, bennami panitia HUT, domma nangkin ai balosi ketua sektor opat, ketua sektor lima. Ya, berarti panitia paimahon ambai pengurus sektor na mando. Alani sektor onom domma masuk tene. Jadi mungkin bani saminggu on, bagas minggu na roh, boi ma ra masuk hubani panitia, ise-ise na perlu mandapot tanda kasih. Pakon. Jadi, anggo sermon pe domma ibahas hita, jadi uhur nami ai dassa tambah ketua. Koto tambahi Bapak Sintua Torapolpo. Pas, lanjut lawi. Iya, iya. Siamas Rajamon, lang dong ijon bergabung kita Siamas Rajamon. Domma le, pas le. Dong do. Domma ma jelas bekam. Ya, ya. Oke. Ya, terima kasih. Domma itu bani ketua sektor opat. Ya, atap dong humbani nasiam PHMJ, wakil ketua pakon ni sekretaris tene. Bere nai panorang. Ya, terima kasih. Terima kasih hubani Tuhan Naibata tene, boi mardalan dear partonggoanta, boi hita pajumpah seng ulakkon ibani partonggoanta sektor opat lima onom bani panorang on. Sonai homa terima kasih hubani nasiam hasoman, sonai homa pendeta na dob melayani hita ibani partonggoanta ibani borngin on, boi mardalan ibagas na dear. Ya, manambahi songon tugas-tugas bennami, pasal hubanta haganupan kuria jemaat GKPS Cililitan. Ibani kondisi-kondisi sonari, domma dong parsahapan memang hubani pemerintah setempat melalui RW. Kondisi ini domma makin dear untuk pasal paparan COVID. Jadi sebenarnya domma boi anggo i lingkunganta, lingkungan Mayasari, domma boi marminggu tatap muka, tapi lape boi maksimum 100%, adong na deba 60%, adong 30%, adong 75%. Tapi hita bannami PHMJ, sonai homa anggo itapkon hita do bani bulan Oktober on, mangidah lobei hita, tapi mungkin November holi, awal November, domma dong holi hita tatap muka untuk kebaktian Minggu. Jadi anggo ibani bulan Oktober on, 2 minggu nari, 2 hari parmingguan, tetap dope hita melalui live streaming. Sonai homa age kegiatan-kegiatan na legan di luar kegiatan-kegiatan na penting, songon martumpol, ai khusus, boi do iadongkon i gereja, tapi terbatas. Jadi ase tonggohon hita kondisi on makin sonon mereda, ase ulang targanggu rencananta ibani bulan November, terlebih homa hubani ulang tahunta holi bani tanggal 14 tene, ase boi hita bertatap muka. Age pe mewakili-mewakili, boi hita pajumpai gerejanta, sonai homa hubani nasiam pe orang tua nami, mungkin etek na holi, ibaen do holi kebijakan hubani nasiam orang tua na piga-piga untuk bani ulang tahunta, ulang tahun gereja. Tapi holi isampokon nami do pakon hasoman PHMJ tene. Jadi haganupan nangkin ai songon kegiatan-kegiatan untuk pesta ulang tahun gerejanta, dob ipatugah nangkin ai, ya ipangidohon nami hubanta berpartisipasi tene melalui vokal grup keluarga, sonai homa bantuan-bantuan sosial holi ase hubani nasiam hasoman nami ketua sektor, ase boi ipatugah bani panitia, ase boi mardalan ibagas sesuai bagas kedulu. Ulang holi misalni dob salosei pestanta baru terdaftar goran-goran ni adong na tading tene. Ya, marupaya ma hita maksimum mungkin ase boi mardalan haganupan rencana na madear hubani panitia, ase ibagas malas ni uhur hita haganupan age pe kondisi-kondisi yang kurang sempurna on, tetap do hita boi mangkorjahon holong humbani Tuhan. Jadi Ai ma tambahku bannami, alani ijon do sekjem. Mungkin adong holi tambahan ase ondos umum sekjem. Ham, tambah ham. Ya, terima kasih, wapeng nami. Jadi tambahan otik hubannami, ijon adong iterima nami proposal pembangunan rumah resort i Resort Tebing Tinggi 2. Jadi kebetulan hasomanta panitiana ai ma Sintua Abner, jadi ibere hubanta, jadi adong onom proposal on. Onom proposal on ibagi ma on per sektor. Jadi ijon sipatni teken list ma holi i sektor ibai tene. Jadi ase bantu hita hasomanta na i Tebing Tinggi, ai ma pembangunan rumah resort. Jadi mungkin ipadaskon ai ma lagi hubani nasiam mungkin ai proposal on. Tapi ijalo hanami pe holi soft copy ni tene ase gampang untuk mendistribusihon proposal on hubani nasiam pengurus sektor. Jadi ai ma tugah-tugah, nangkin ai domma tangkas ipatorang wapengta. Jadi ulahi nami ase sama-sama ma hita mendukung program ni HUT on tene. Jadi aha na iprogramhon panitia HUT, ase riap hita mansalosaihon, mangkorjahon. Ya, ai ma tugah-tugah nami, wapeng. Terima kasih ma. Ya, terima kasih hubani sekjen nami. Ase ondos ma hubani ke sektor. Ya, terima kasih hubani nasiam PHMJ tene. Ya. Jadi ase riap mambotoh hita songon na ihatahon ni wakil ketua, berarti untuk 2 minggu ke depan totap pe hita maribadah melalui Zoom tene. Ya. Ase age pe melalui Zoom tong ma, na aha do ningku, persiapan-persiapan na songon ibadah i gereja ma tong totap hita marpakaian na sumanan homi, pakon ni ianggo mandoding, mandoding ma homa hita homa, na ma ni parmingguan i gereja. Ai ma ni uhur nami na sihol penegasan hubannami bani partonggoanta sadari on. Terima kasih ma. Horas ma banta ganupan. Ya, horas. Horas. Salam sehat untuk banta ganupan. Tetap jaga prokes. Horas. Ya. Horas.